Mình nông bình tại này dạy thà, bây mình sẽ nói hả, bị phụng lốc nâng bài cho bọn xì chung bù. Cho bà sẽ nói hả mùi nốt, thử ở phía kì mà kháng tiện, mềm phép tục bối, phải khai, khai mình sẽ vọt tập hiếp, nâng thông thấp khả nông chỉ vật cù. Ta sẽ nói hả mùi nốt, rịp bàn nâng bỏ vấy. ជំរាបសួរនិងស្វាគមន៍កម្មការមកកាន់ឆាណែលសង្ខេបរឿងហេតុកម្មអេស្តូរីថ្ងៃទី 23 ខែកក្កដាឆ្នាំ2010ព្រឹកម៉ោង 9 កន្លះនៅមាត់ទ្វីបផ្ទះសំណាក់ឈ្មោះព្រះទឹកក្រហមដែលមានទីតាំងក្នុងស្រុកជាហឺក្រុងប៉ាន់ចូវខេត្តហ៊ូណានប្រទេសចិនមានមនុស្សស្រីរៀនស្គមល្អិតម្នាក់កំពុងតែបក់ដៃរកមើលរថយន្តតាក់ស៊ីនាងបានសុំជំនួយពីតកងឡានតាក់ស៊ី ประกอบด้วยสมใดต้นพลุนนั่งสุจีวิทวะขนงก้าเอาช่วยเลิกวาลีระบบเนียงลางรถยนต์เติบตะกงรถยนต์ตะซีบานโจทย์ตะช่วยเนียงแต่ไว้ได้ตะกงรถยนต์เงยชงอนุคือมีทมกระปัวโดยจะลูกตะหายในแต่เลิกวาลีแตงปีนุสเตอร์แต่มันรวยกวดกับบานสัวตะกันในรีได้จะพิเนียวนุถ้าขมวยใส่ตาวาลีขมวยดาไว้หายไว้ก็ทุนอย่างนี้ នារីជាម្ចាស់វ៉ាលីបានឆ្លើយដោយមិនរញរាថានាងគឺជានិស្សិតនៃសាកលវិទ្យាល័យហ៊ូណានក្នុងវ៉ាលីសិតតែជាសិភើទើបធ្ងន់បែបនេះដោយសាររូបរាងផិនភាកខាងក្រៅរបស់នារីម្ចាស់វ៉ាលីមើលទៅសុភាពរៀបសារស្លូតបូតទើបទៅកងរថយន្តតាក់ស៊ីមិនមានការសង្ស័យអ្វីឡើយដោយបន្តបើករថយន្តដឹកនាងទៅដល់ខ្លងទ្វាររបស់សាកលវិទ្យាល័យហ៊ូណាន ក្រោយចុះពីរថយន្តតាក់ស៊ីទី1នាងមិនបានដើរចូលសាលាឡើយដោយបានហៅរថយន្តតាក់ស៊ីទី2បន្តដំណើរជិះទៅតំបន់ដាច់ស្រយាលក្រៅក្រុងដែលទីនោះមានផ្ទះចាស់មួយខ្នងទ្រុតទ្រោមត្រូវបានគេបោះបង់ចោលនាងបានអូវលីដល់ធ្ងន់ទាំងពីរនោះចូលទៅក្នុងផ្ទះនោះតែម្នាក់ឯងពីម៉ោងក្រោយមកនាងក៏ចាក់ចែងពីផ្ទះចាស់នោះតែម្នាក់ឯងដោយដៃទទេ ថ្ងៃទី 24ខែកក្កដាឆ្នាំ2010ពលិករងជាហឺទទួលបានការប្តឹងស្តីពីការបាត់ខ្លួនប្រុសម្នាក់រីឯជនដែលបាត់ខ្លួននោះគឺជាលោកគ្រូពេទ្យឈ្មោះលាវជីងផ្នែកសង្កត់បន្ទាន់នៃមន្ទីរពេទ្យប្រជាជនស្រុកមិត្តរួមការងាររបស់លោកគ្រូពេទ្យលាវជីងទំនាក់ទំនងលោកមិនបានសូម្បីតែគ្រួសាររបស់លោកក៏បាត់ដំណឹងរបស់លោកដោយគ្មានមូលហេតុដូចគ្នា រហូតដល់ថ្ងៃទី 3នៃការបាត់ខ្លួនរបស់លាវជីងទើបឪពុករបស់លាវជីងទទួលបានសារខ្លីពីទូរស័ព្ទដៃដែលលាវជីងប្រើប្រាស់ហើយក្នុងអត្តន័យនៃសារខ្លីនោះគឺប៉ាសុំទោសខ្ញុំហត់ណាស់តាមរយៈសារខ្លីនេះបានបង្ហាញថាម្ចាស់សារមានការធុញថប់ក្នុងជីវិតជាខ្លាំងហើយអត្តន័យនៃសារនេះគឺបានបង្កប់ន័យថាការបាត់ខ្លួនរបស់លាវជីងព្រោះតែគេមានកម្រងចង់សម្លាប់ខ្លួន ហើយក៏ព្រោះតែសារខ្លីនេះទើបឪពុករបស់លាវជីងសម្រេចចិត្តប្តឹងប៉ូលីសដោយផ្អែកលើការយល់ពីអត្តចរិតច្បាស់របស់កូនប្រុសលាវជីងតាំងពីតូចដល់ធំមិនដែលនិយាយពាក្យថាខ្ញុំហត់ណាស់បែបនេះឡើយគាត់យល់ថាសារនេះមិនមែនកូនប្រុសរបស់គាត់ជាអ្នកសរសេរឡើយកូនប្រុសរបស់គាត់អាចនឹងជួបគ្រោះថ្នាក់ហើយប៉ូលីសក្រុងប៉ាន់ចូវបានចោះធ្វើការអង្កេតស្រាវជ្រាវភ្លាមៗជាដំបូងប៉ូលីសបានធ្វើការស្រាវជ្រាវទៅលើ ប្រាក់សន្សំក្នុងធនាគាររបស់លាវជីងព្រោះប្រសិនបើលាវជីងត្រូវបានចាប់ចម្រិតនោះជនល្មើសត្រូវតែយកការធនាគាររបស់លាវជីងទៅដកប្រាក់តែទឹកប្រាក់ក្នុងធនាគាររបស់ជនក្នុងគ្រោះមិនបានប្រែប្រួលនោះទេលាវជីងមិនមែនត្រូវគេចាប់ចម្រិតឡើយបន្ទាប់មកប៉ូលីសបានឆែកមើលនៅកំណត់ត្រាប្រាក់ទូរស័ព្ទរបស់លាវជីងមុនបាត់ខ្លួនរួចក៏ប្រទះឃើញថាជនដែលបានតាក់ទងទៅលាវជីងចុងក្រោយគេគឺជានារីម្នាក់ឈ្មោះហ៊ូហ្វាង រីឯសញ្ញាកំណត់គោលដៅរបស់ស៊ីមការទូរស័ព្ទបង្ហាញថាចេញពីផ្ទះសំណាក់មួយឈ្មោះព្រះទឹកក្រហមក្នុងស្រុកមួយរបស់ក្រុងប៉ាន់ចូវតាមការបញ្ជាក់របស់គ្រូសាលាវជីងបានប្រាប់ប៉ូលីសថាហ៊ូហ្វាងនិងលាវជីងស្គាល់គ្នាតាំងពីតូចនិងរៀនជាមួយគ្នាតាំងពីថ្នាក់បឋមដល់វិទ្យាល័យព្រមទាំងធ្លាប់ជាសង្សារនឹងគ្នាទៀតផងតែពួកគេបានបែកគ្នាជាយូរមកហើយពួកគាត់មិននឹកស្មានថា កូនទាំងពីរនៅមានទំនាក់ទំនងនឹងគ្នាឡើយខ្សែរយៈមួយនេះធ្វើឲ្យប៉ូលីសមានការយកចិត្តទុកដាក់ជាខ្លាំងទើបប៉ូលីសបានអញ្ជើញហ៊ូហ្វាងមកប៉ះប៉ូលីសធ្វើការសាកសួរហ៊ូហ្វាងបានប្រាប់ប៉ូលីសថារយៈពេលមួយខែមកនេះនាងមិនដែលបានចាក់ចេញពីក្រុងប៉ាន់ចូវឡើយ
Nhiêng bất chỉ bàn tu đất sắp tới rộng liều chinh bằng màn đoàn mèn. Bên tay còn tại xua sốc tốc khi thỏa mặt đà. Rất tay mặt đăng thà liều chinh bạc luôn. Và dàng tiết thay ngày đại liều chinh bạc luôn. Nhiêng bàn chô rùm tật khăn ông cảm bị thí đa gầm sán. Chỉ mùi nâng ông gặp hiệp ca nghe được bỏ nhiêng. Nâng màn miên bê về lý tật vừa sạc mập hiệp bập rật bỏ lầm mới lời. Xong đây được bỏ hủ phán. Trời bàn bình trẻ thà bật chê mình bàn của họ. Đòi miên xạ xấy bị cồng ca nghe được bỏ nhiêng. Cái mốc bởi lý bàn phương cả sao chiếu đòi xong cột ngôn từ lời tí tăng đài lê tù đục sạp đạo bộ hữu chính bằng hán bê trong cỏ kê. Nú cư bà tia xâm nạ bà hạ tật cỏ hòm. Bởi lý bàn chạy mờ video camera sạp tập hiếp đài thót khăn ông thang ngay liều chính cản hẹn. Rồi cô bà tia khơi mà nông bà nẹ đài bởi lý tập tài chụp thamay thamay. Khăn ông video camera dụng mong bằng 4 thang ngay tìm bà phê bì khai cả cả đá. Hú phán bàn chô tự xâm nạ nơi bình tục lệ bì rồi muối cần long phạm một phen tí từ hồ chính đào châu bờ tây sầm nặng hàng lớn đào sơn nặng là khăn ông bận tục lệ bị rồi mùi nốt đuổi kia bận tục bị nốt mốc liều chính còn lèn khơi tranh mọc tiệt bờ lì phần này đi tẹp phong táng bàn xoay độ khơi đàn chiếm đại tử bàn bận nốt liên sầm an tại khăn ông bận tục nốt mình miên bờ tây khơi xả sạm bờ bờ liều chính lại tận lọc mọc tam đàn video camera sạt phía bình bờ lì sang kẹt khơi dục thằng này cạn hết. Hú phán bàn chân bị bình tục nốt bảy đòn. Hai bị đòn trong cái bị đèn niêng trở lọt mọc tới xâm nạ vĩnh. Đây được bọn niêng miền cằn và lì bò cờ hòm mùi ăn thống cho tôi không bình tục nốt chỉ mùi kìa. Tam là dạ cây việc ca này dạ ca mập hiệu đã bỏ hú phán và lì nốt về cho không bình tục cứ xả. Bình tay bật ngày thì mập hiệu bày khai cả cả đá. Đây chỉ bê chạ chân bị tới xâm nạ nốt và lì bài chế miền dập hiệp thông ngôn chạy khăn. Ngay từ một phép làm bớt khai cả cả đá cho nàng bị bọn đọc. Bởi lý bàn thuốc ca chập khuôn hù phán nơi các bài bà tè chùa bỏ niềng. Đồng bông lái hù phán bà đề xa đề khát thả màn bàm bật bật. Tại cái rõ bởi lý bằng hai phó tán nơi nàng phân nê tự niếng bồm xa nạp hiệp tù cầm hò. Bởi lý bàn xô hù phán thả tờ xã xa liều chính nơi ả nà. Niềng tọp thả liều chính trời khá nhóm cóp khá nông chỉnh trang bật thả hài. Lực bẹp nốt bố lý của miền ca người cho ngó tha một nốt xây tội lợi đồ chì hủ phàng. Ai xâm lập một nốt miệt thông mà nẹ bán hỏi bù hẹt vấy để thử ở niếng. Lớt đây bỏ ha tay tạ mật bỏ rụt nỉ. Đâm na rừng cổng giáng trở bàn chập đàm láng về đài hủ phàng nâng liều trình sổ lãnh khả nìa. Hủ phàng chỉ nẹ phùm xào phúng xong cận dinh láng, cổng chè hớ. Cổ xa đã bỏ niếng cư chìa cổ xa để thoa mặt đàm mùi. Ở bốc chỉ nhẹ đập trình trúng và đài chỉ nhẹ xa chấm ca. Chỉ vượt phép bằng và ai từ lơ cả đầm bằng lái lụa. Tờ bộ hú phán tăng bị tội mốc niềng tay miên ở rộng thạc luôn niếng cứ miên thả nạ tội tiệp. Tại niếng miên xâm nàng môi cứ tăng bị tội mốc hú phán cứ chỉ khắp mênh chlạn riêng bục cái nâng ủ xàm chỉ dìm. Rì ai liêu chính có chỉ nhẹ sọc phung chỉ môi liều vàng. Bần tay đời xa chỉ con bó tay mặt nẹ không có xá. Tựm liều chính, tay anh ta tự tụ bằng ca sổ lành thả nạ thân ôm ca phía, bị bộ mặt đáy nâng bóng sầy. Vợ ai hú chính, ru nơ đòi khuyên gồng vó, rỉ rí, nâng miên trả rực ru rí chất lọ. Bị thả nạ bật thâm đòi một chí lấy, hú phán nâng liều chính, riêng nơ xa la cho mỗi khía. Hai át tạ trả rực bó liều chính, bàn thử vợ ai hú phán chạm ả rộm nâng bình chất chích lăng. Chấp tăng bị riêng thả nạ ảnh ụ chí lấy. Hú phán tàn tàn lụi đạp lại chớ, nông nét, cho tật khăn ông cả bộ riêng rõ bò liều trình. Đàm bay băng hán bị ca sổ lánh, bênh chất tê lơ hủ trình. Dù dù tớ bộ kê thằng bí, có bênh chất tê lơ khăn tư vinh tư mộng. Bần tài đời xa tài kriên nốt, bộ kê trời bắt đọt lơ ca sạc xá chỉ xa mặc hành. Bố chỉ bê về lế đại trời bỏ lòng bạc đụng. Tớ bộ kê mình toàn hiện bạc trong hoa ông bí tình ảnh tâm nông rõ bò bộ kê ở chỗ bà lời. Rồi hồi đó cho năm 2005, Liêu Chính có bằng bảo lộng chốt cho bà hào chia lại hằng giang nàn hóa. Ai hú phán bảo lộng cho bà hào chia lại với chất xác quan xì. Cái rồi bảo lộng cho bà hào chia lại chọc, hú phán có bàn xa đọc phép và đọc bị ở rộng bỏ niếng trong bộ Liêu Chính. Hay Liêu Chính có bàn tụ tù dục sài hát rộng bỏ hú phán đối kìa. Trong cái rồi bộ kê có chập đàm trong đồng sài hát cho lòng đồng bọn nì. Cảm ơn tùm nẹ tùm nông trực bàn bạc trầm hò hú phán tàn tài tù bút sắp tư liêu chính chế điên rõ tháng ngày nâng chế tràn lực khăn nông mỗi tháng ngày đam bay xạ xúa rư tạm đàn. Hú phán đai chế sơ bú kè cảm ơn tùa bàn bạ hà rụp có niêng bàn bạ tàng nu chấm nai tên lơ ca tinh xâm bạ rụp đốn nâng tinh ẩm náy ai liêu chính. Liêu chính tàn bạp ai hú phán cùng thư vợ bạm nu
Tại nếng bàn bạp thà vía cư chỉ ca lẹ bóng ao đầy cù mà khăn tiệt đảm bày bình chạy bị đầy sở lành. Liêu chính mình đăng cho lại thà cổ xa bỏ hủ phán bàn phở ao nếng miên à rong thạc nếng tội tiệp nâng nghe miên bảo tạc cam chẳng bù hỏi vầy đàn đầu trong vành khổ nếng. Nếng khai bạch bóng khai trở kỷ đình đàm bố tay cổ xa nếng mình có bùng bộ đuổi kề. Đội ní tờ ca sắc xa xa la chẳng ngay bị khá nế phở ao nếng miên à rong thà khá miên sống hỏi tập hiệp. Aram này ca trong cục cồng lươn ở nam mà nẻ rộ bó niếng có chập đàm can láng khu bồng đàn. Hú phán tên tài lụi mơ tu được sạp rộ bó liều trình. Thêm tiền lụi lục cháo rồi mật phẹn phết rơi tiền ớ rộ bó liều trình cháo bị khăn ông tu được sạp. Mình tài bất nó mật phẹn rơi tiền nốt sọt tài thô lọp trở hú phán chê bật tích đòi mật đằng mùl hạt. Hú phán thô lọp bàn chi rụt lớn vì nàn chính tiền giúp. Hú phán thật lọc bàn chỉ rụt lương bình an chính tàng giúp từ hằng giáng đảm bày bật các phép chế mà chắc xảy ra bỏ liều chính. Phở ở mật phẹt cực này ra bỏ liều chính chấp đàm này dây to to khả nha thá. Liều chính miền mật xảy đó xanh màu hà ọ cha mà nè. Đi sách xảy ra mình chọn miền rương rư bằng hà tế của công tập phẹt bọn chỉ mùi nâng liều chính. Liều chính là miền mật phẹt phép tôi khả nha nâng chấp đàm miền giảm biệt. Vừa ở kế cả miền côn chất trong bài chỉ mồi năng hủ vàng. Liệu chính thật lọc bàn tự ôn tài bạc bông sợi thà ca cực cồng đó tăng răng hủ hẹt bì xâm nạ hủ vàng. Vừa ở kế thuần thọp khăn ông chất nạ. Bên ta đòi xa tạ cho đọc bò liệu chính. Cô chỉ mình nụ đã tuôn phấn. Hỏi rõ lớp đã nắc khơi đòi ca lẹ bông đọc bò hủ vàng. Lớ khuôn nhàng chất bài mạng ni. Đôi chìa đầm bay bàn tự lọc tự vừa ca chỉ mồi khí nền nơi cồng châu. Hú phán thêm tầng hiên lẹ bóng nở ạ thịt phiếp chiến nị sạch chân nám bảo trăm chùm nón con ông sạch là đại ai cho tụ bằng ca sạch xa thật nặng bằng đật đòi mình ọp rạ. Tớm liếu chính bàm chia chim luôn lôm nặng bạp luôn anh thá ca đại hú phán miên ca bảo giặt bảo giành chùm bố kê bạm ní bố tế bố kê nơi chinh ai bị kênh bệ vợ ai hú phán mình miên ả rõm sạch tập hiệp nâng tục chất lưu kê cực cồn. Bảo sân bảo bố kê đội này tập liêu chính của ban sầm lại chất thè riệp cá trên môi nàng hú vàng. Còi bận trọng mà hàm chia lại hú phang nàng liêu chính ban vừa rò lọp tật với cá nơi cồng pan chào quỳnh. Hú phang tổ tuộc bằng ca nghĩa chỉ ở sọt tạc ca rấy khăn ông mình tì pét bật chì chôn tì bầy. Rì ai liêu chính bằng lại để chỉ cụ pét phần này xong cụ bình toán rồi bỏ mình tì pét sọc chè hờ. Ca nghĩa có chập đà miên lùm nâng. Bụ kê đằng bí của ban riệp chấm nàng rơ bê riệp cá. Cô xa đã bán liêu chính bàn chua chua lần riêng trong bà tế chắc nông sọc chè hớ đảm bấy tục tù tùa bụ kê thằng bí tờ lọc một xâm rạ nơi bà tế mà đo mà cà. Còn bê rô nơi nông bà tế chỉ mùi kênh nốt ở bụ mặt đài đã bán liêu chính nâng hủ vắng mình sớ chè cho xâm rong nâng kênh lời. Đói xa bụ mặt đài đã bán liêu chính dù khinh tha hủ vắng tập bật tài mơ bị khẳng kháu tuần trời tại thiết bất niên miên trả răng ru bị bạ cho xâm rong kênh nạ. Trong này khang hú phán vĩnh, tên tài tổ ôn tài bạp liều chính bị ca rô nơi chỉ mùi mà nụ chà. Thà, miên phép đồng bạc chỉ tràn màn sử dụng nụ tì. Nếng kích tha krai bì ở bộ bạc liều chính, đã chất đó krai bì nụ cứ sức tài mơ nghề niềng. Đối chân nế, tơm nếng sẵn khâm tha liều chính, rơ chánh tài nơi khổng khổng chỉ mùi niềng. Tài liều chính đã rô nơi krom ca thân ạ nôm bây bạch bì ở bộ bạc đài tăng bị tội. Kế miền mà nó chê tàn á chê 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 môi nàng ạ bụng mà đài. Mà giáng liêu chính bồ mà đếp cá bồ sẵn khâm tha hú phán nâng lên bằng co rướng nôm ở miền bánh hà nàng khả nha tiệt. Tại cực giáng việc tôi sổ lá bị ca cực rồi bỏ kê. Trong cái liêu chính bàn bạp hú phán chá bà thà. Rịp cá ruột kê trớ tài ruột nơi chê môi nàng ạ bụng mà đài bỏ kê. Bà hú phán cực tha lòng bạ nú bụ dương bạch nha tờ. Tại hú phán mình xúc chất bọc bông chào đòi nghe lời tuôn niềng dung dây cho rốt rướng cô mình ai cài bài chất rồi bỏ liều chính bàn tiệt lời liều chính bắn vô prom ai bà tờ hú phán trong nôn mùi mơn dốn rứa xa mơ nâng mùi bọn bùn rồi đô la xa rộ ẩm rinh ai tên niếng tục chia xâm nón thay bạch nìa cỡ đô chì ca bà bơ bê về lìa pram chá nam ai tên niềng vinh ngay tìm mà phải bày khai mì thuốc ná chá nam bì bọn đọp. Hú phán khởi thà lượng ni liều chính mình cài bài lời tự niếng dù bòm tự tùa dục bạc mùi mơn dồn nụ. Bòm tên cho hát lệ khá lời lịch khật dù sọp bài khí nét đòi sân tệ thì. Tại mình bàm bàm tháng ngày hú phán có chấp đàm sát đài cào.
Niêng bàn tù sắp chỉ tràn lược tràn xa tự ao Liêu Chính nằm bầy xong trời khỉa vinh. Bàn tay tự bàn Liêu Chính bà đi xài. Hữu phán đã miên trả rực răng rô sạp phong phở ở niêng cợt miên con chất mùi láng. Nụ cứ bao dương dọc mình bàn tế, dương năng bầm phán về chào. Tháng ngày tìm một phê bì khai cả tạ đa cho năm bị bọn đọc. Hữu phán chỉ lên ọc ca ca chọc vừa đầm nà cầm xa nằm bọc cồng ca nghĩa. Niêng bàn lùi tự sạp chè hờ. Bạc bình tục không thể xâm nạ chung một bệnh án tự cổ hôm. Rồi tê tụ sạp tự áo Liêu Chính đòi bạp Liêu Chính thá. Niếng trong chụp kế chỉ lực trong cào. Đàm bấy chỉ ca liệt nìa. Kìa nốt Liêu Chính cực thạ tu hẳn ná. Có chỉ mở nô thu lọp rộp án nâng sở lãnh nìa. Miền mùl hạt với đại tờ chú lùa mơ mục nìa lên trọng nụ lời. Từ chọc mong ca nghe phim Liêu Chính có bàn tự tạm cả nặng. Hữu Phán nâng Liêu Chính có bàn rùm đầm nệ chỉ mối khí nếp trong ẩn tục bì rồi mối nụ. Hữu Phán sắp bài chạy chạy khăn đòi xa màn thà cụm giáng lộ bỏ xa vinh hời. Rùi có đi dây xong trời khí nếp chỉ mối nâng Liêu Chính vinh. Tại Liêu Chính nơi tạch bạc đi xài. Đây trời ơ tớp tại rùm lịch láng. Sạp tại trời Liêu Chính bình lút ơ rùm lút tử vinh. Phở ơi Hữu Phán lên sọc xa đáy lên khóa nâng lên trong xa rao xa bình tò. Niếng bàn xa mạch chất vừa tự tam cùng rốn ca. Niêng bàn xâm rách chất vừa tự tăng cầm rôn ca để niêng bàn kịch môn mộc tiền xâm nạc. Niêng bàn bà bà xâm mạc xâm hiếp chi ở sổ tạc rây khổng bình tí bếp tự bạc dục thân nằm ngọn ngồi kênh mà phay cọp bì bình tục thân nằm. Hai chữ điết bê Liêu Chính cho ngôi tức niêng bàn kinh thân nằm ngọn ngồi đệnh nốt tự chi mà sáu chạy cho tự khổ nông cao tự đọc cố để đạt nơi lừa các bà kể sạp. Mong bây tiệp lử ở tập bộ thân nằm có xâm nạng rật Liêu Chính để lụa dàng sạp sạp. Tại Hữu Phán, đẹp chia diêm ông vô xông trời khả nê vinh mình bán xâm rách. Căn tại kịch của căn tại đào chật. Mình bằng ông dũ, Hữu Phán bán vô khả nói cao ý từ tục mục Liêu Chính rò hồ đọc sạm. Ngay tìm một phê bay khai cả đá, chạp bị bật mong pram lứ. Hữu Phán chạp đàm rịp trong cùng ruộng bằng bạch xạ xọm. Chị đâm bốn niên tập xá tình cầm bật vườn hốp nâng và lì qua cổ hôm thông mùi. Rồi mốc mong bẩm bật niên của tình và lì bò cổ hôm thông mùi bẩn thèm tiền. Hữu Phán bàn trọ xã xâm Liêu Chính cho tự khăn và lì tàng bì nụ. Hỏi đảm bày ca bìa mà chạp tế xâm nạ đăng rương và đăng bù lý. Niên bàn trầm nai bê bò xâm áp bẩn tục gạn hai đáo xã át lõ. Tựm hai rút dân tạ xí đực xã xọc rõ bò Liêu Chính đăng niên chanh bìa tế xâm nạ. Từ căn mà hào chơi lại hù nàn. Rồi tớ bẩn to chi tạ xí xên tiết từ căn. Tế hạ đại kê bọ bằng cháo nơi cải cồng. Rồi những bàn dục xã xóm nâng vào lý nốt từ cóp các nông trình trang bà tè chá nốt ca biết cầm oi miền nẹ bà tè khờn. Chấp sóc cực, Hữu Phán có trò lập tới lên cầm sán chỉ mùi mật rùm ca nghĩa đôi khả miền ở vầy cả làng. Hình thay bình này là tạm phơi niêng bàn bò chào xâm phê đẹp bò Liêu Chính chào mà đồng tịnh mà đồng tịnh. Cái mốc niêng miền trẻ thân à bà bà tù rất xâm bà Liêu Chính. Phần nhà xa khlấy tự oi ở bục bà Liêu Chính đạp bày bằng cả rụp hiệp khlán khlái thà Liêu Chính xâm lập khuôn. Đói niếng mình nặng xe màn tha, xa khai nút, cứ chỉ đam hết để thật phương ảo bài ca cực dàng lời. Sau bà nàng ca, thật bàn thật phương lãng thằng ngày tìm mập hay prám khai xe hát cho nàng bị bọn ẩm mũi, khăn nông bình tì cửa xuống dự trực thóa, cửa nông bàn châu. Đói bàn xâm rách đã tốt chung là mơ Hữu Phán, bảo hà chỉ vết, khỏi ảnh vật tốt khăn nông cục rồi dạp bê bì cho nàng. Tại cửa xa rồi bọn Liêu Chính mình sốc chất lời, rồi cổ bàn thật ca bắt đăng ủ tổ. Sau bà nà ca lực tì bí, khăn ông thằng ngày tì prám khai gồm phẹt cho nàng bì bọn đọc bấy, đôi xa tô rong trăm bà hà chì vứt, trời cài chìa bà hà chì vứt. Đôi nít chân lầm mơ Hữu Phán, trời bàn bà hà chì vứt đôi cầm phương thằng ngày tì prám khai gồm phẹt cho nàng bì bọn đọc bấy phim tại mẹ đòn. Khăn ông sau bà nà ca lực tì bí nì, Hữu Phán bà nè dây thà niếng xâm lập Liêu Chính, mình mẹ đôi xa tài niếng xa ập kê nụ tì. Cương niếng sở lành Liêu Chính chỉ khăn. Từ niếng trong ao Liêu Chính nơi chỉ mùi niếng chỉ riêng rõ hột. Rừng cái đây bình toàn. Chân nào một bộ mùa rồi bài sắp mình sẽ xảy mình nhé. Láng xế xứ nâng bộ rõ chứ mùa dị sao vần. Vụ kế cứ chỉ nhị sất rõ bò mà hạp trên lại bị xa ông lế. Đại mình tích tăng nơi đậm bần trên xa chuối cổng Hồng Kông. Cái bên chấp ca sắc xá, nị sật bỏ chị sao vấn bàn bỏ lòng chỗ ông gặp hiệp bộ lý chả lạc. Rì ai nị sật xảy lãng xìa xứ bỏ lòng chỗ ca ra dàn lại ạ kẹ lý khá thịt ca Hồng Kông. Vậy thì bất thay nẹ từng bi mà mê nhận đăng ca nghề bên tay bụ kế nơi tại ai rụt rốt khá nế bỏ lòng tiền bằng cách bàn chì chùm nòng cụ xin ai thịt phòng.
bông đai khăn pro miền ca bênh chất chấm bùa lãng xe sư chất khăn. Đói tăng bị đàm riêng mốc, bụi con bàn chất tục niếng cư chìa ăn à cột côn bà xa rùi tờ hời. Tại chấm bùa cổ xa khăn sấy mình bằng cực đủ chân này lời. Bị bùi dịa sao vấn cho chất linh lạc bàn. Hời bà tu chìa thơ lọp bà đạch lạc bàn. Bùi tài lãng xe sư cập bật mèn. Tại ca bà đạch nút mình bàn dụ ổng vàng lời. Dĩa sao vẫn đảm bày tại trong chạm lãng thần nạ kê bàn từ bẹp bón chỉ mùi năng cồng dòng cồng ngộ ngật rồi hốt trợ bàn đỏ chánh bì chú bù lì tớp trợ chô bàm ra ca nghe khăn nông sần thà kì vinh. Dĩa sao vẫn chạp đà miền ả rộng thà sài hà rộng bọc kê nâng lãng xe xứ bài tớ chìa tội tiếp mần miền ả rộng sạp tập hiệp tớp bê đại kê bàn khơi lãng xe xứ sạch sài nâng mần nụ phết bà tôi khí kê cổ bàn vi sạch trợ sài hà rộng bọc kê nốt giang chả đài. Các bạn cầm lăng bài rư hăng xa ní, thử ở cửa xa rộng bò kháng xa rấy, bảo trang nhắn lăng khá lá chẳng bố sụp bọn làm phiếp bụ kê tăng bì. Thân nạ ca nghe bàn thử ở bụ kê tăng bì, mình cũng liệt căn tài chăng ngài tờ. Dựa sau vấn kể bàn chia giếm bằng trẻ thà kế sổ lánh nâng xạ xóm chì mùi nâng lãng xe xư. Khai tụ la chân năng mà bọn bộ rồi bạch sụp bầy, bộ lãng xe xư sạp tại chô mần tí bét đời xa chồng ngừ. Mình bàn bộ màn tháng ngày có tổ tụ ảnh trạng cầm. Dựa sao vẫn dù khởi thà, ní cứ chỉ áo ca để kê thở bằng hành ở cổ xa lãng xe xư khởi. Dựa sao vẫn bàn chuối rịp trong bồn xóm đã bỏ ở bộ mặt giấy dàng dốc chất tục đại nâng ở bì cầm lăng cài chất. Hơi vì bật chữ bàn Paul, cổ xa đã bỏ lãng xe xư khởi tùng vơ đã bỏ dựa sao vẫn rồi có tổ tụ đăng nâng khởi thà bỏ mà nẹ ní còn bà. Hai tu sân nạ mình lọ bì môn chấm bùa dịa sao vấn có chấp đàm bài bùa. Rì ai xung phong phép rập viên dịa sao vấn nâng cổ xa rập bò lãng xế xứ có bài chì lọ đuổi khỉa. Khơi bài bà nốt dịa sao vấn cực thà đâm đáy toàn phương cất áo kế cổ bàn rơ xâm bè rẽ cho tình nơi khổng bà tè rập bò lãng xế xứ. Còn lòng phong mạnh bàn bì khai phóng rương lọ chấp đàm bài bùa. Ngay mối bà ôn xa rập bò lãng xế xứ cứ lãng xế yến bàn rộ thà. Anh à cột bóng thay dịa sao vấn nơi bất tế, nị dây tù xạm cho mối mật phẹ lư lư, rung khan đo niên ở điền sâu. Tại dịa sao vấn mình miên chất xâm tốp ôn xe rầy đã bỏ lãng xe xương nụ tế, thay em tiếng đa niên chỉ tràn đáy tự vinh. Thế phở ai cổ xa trò cô lén mơ khờn cho bà thà bù rõ mà nẹ ní, cứ chi mình nô hăng xa bật bỏ cọt. Mình ách ai kế ru nạc nông bất tế ní bình to tiện lời. Tớ bà đai đã bỏ lãng xe xứ bàn bà đăng bù lý. Rồi dịa sao vấn có bàn rờ chanh bì bà tiền trò cô lèng. Cục khá nế bàn cực thà à vầy vấy nâng trò lọc một chì lọ bà sao anh hời. Tại thiết bất vì còn đã chích phiếp sngắp sngắt môn bà chụp liền mọc đò. Xâm phô nập phiếp rồi viên dịa sao vấn nâng lén xế xứ bàn thả lẹ đò chùm nọt kèng. Làng lờ mình rút cho tiết co mình bàn. Bên tay ở bụng đài đọc bò dịa sao vấn sở lành ảnh đặt lãng xe xư nâng bàn chất tục niếng chì cổ xa tại mùi tờ hài. Tớp khăn ông thang ngay bằng cổ ca đọc bò bòng xe rầy dịa sao vấn lãng xe xư nâng mặt đáy cổ bàn tờ chô ruồm. Bên nốt đòi khơi tha chá tông cổ xa tăng bì cho xâm rong ngừng khăn nìa. Tớp rò ngực xe này rổ viên lãng xe xư nâng dịa sao vấn cổ chập đàm chè mà đòn tiệt. Hơi cầm đai xe này lực ní, việc đai chiêng về môn môn tự tiệt, thử ôi lãng xe xứ thật lẽ cho tự khôn ông cổ thân ác đòi mà đăng khôn. Tháng ngày thị 4, khai ủ sự phía cho nàm bọn 1.4, dễ sao vấn bàn tù sạp tự mật đai lãng xe xứ thá. Lãng xe xứ chụp cổ thân ác thông thông ngó, trở bàn bàn chùn tờ mần tì bẹt bạc tờ hài. Lực bài mạng lúc mật đai nàng bọn xe rơi bọn lãng xe xứ cổ bàn bỏ nhá tờ mần tì bẹt tèng à rộng phay tọ xe lọt. Tại thiết bất vì còn tại chia là bệnh bình cháu nói mà đáy nâng bà ôn xe rầy đọc bỏ lãng xe xứ chanh bị bệnh bà nọ. Đang bay rô kế cho thầy chạm lãng xe xứ nâng bật mọt niếng cùng ôn xe rầy lựa đo nạ chất khàng. Bà đáy nâng bà ôn xe rầy tự đo mình tiếp bệnh có đăng thà bên rương mình rô hai. Từ trở lọc bà bệnh vĩnh khơi tự tập hiệp đài dịa sao vấn bằng cò. Từ lớn còn xe rầy cho bọn. Tại kia nô mà đáy đọc bỏ lãng xe xứ đòi vô khơi thà rương ạ xe rầy khăn ông cổ xá. Mình chân ai à sao đòi nhiệt khang từ quát bàm bạp bù lý thá dị sao vấn mình bán chập tròn côn xe rây của lời. Các ớt áo rồi bó mặt đai lãng xe xứ mình bán thơ vơ áo dị sao vấn bằng chốt sạc mập hiệp lời. Bùa 4 tháng ngày cơ rơi mốc cứ giúp tháng ngày thì bàm bấy khéo xe phía cho nàm bàm bàm rồi bạch sạc buồn. Dị sao vấn bán tờ lụt trong công mục tế rồi bó cổ xa trò cô lãng đàm bấy xong cả áp phay tốt bị lãng xe xứ. Đòi xoan nhà thá bòm cài bài cục giang. Đại lãng xe xứ, tiếng khấn, tiếng khlạch, tự bằng tế xá trong ảo dịa sao vấn tranh bị mục tế.
trong cõi quạt của bạn tệp đang bởi lý xông trong nồi. Bởi lý tự đo tí tăng cận hết của bởi tế khinh tha, các con đại chia tùm nốt rương xin ai hà rồi viên cú xin ai bỏ xa đây thoa mặt đà. Từ bởi lý bàn bình dù này nóm ao dịa sao vấn trả trình. Hỏi dịa sao vấn của bạn vừa tạm xong đây được bởi lý. Bình tay thiết bận nốt kê con tài trả tránh đàm bấy rong trăm rồi hốt nọ bù lý đọ khôn tự vinh ọ bần nọ kê có trò lọc mọc tê hà lèng xế xứ chế thamay mà đoàn tiệt xong bây bù lý có bằng ai bằng krap dễ sao vấn tự mặt đài đọ bọ lèng xế xứ bằng hai ai ở bụng mặt đài dễ sao vấn mọc hai con trò lọc tự vinh mong bằng bơ sai xâm nịt tí thang ngay đọt đài ở bụng mặt đài dễ sao vấn ban mặc đỏ tên cựu sao trò cô làng mặt đài đọc bò dễ sao vấn mặc đó khơi con pro lụt trong cung nơi bị mục tên mà nụ sơ đây có miên ca khăn sẵn mà chỉ khăn đòi xa kế mình kết bị kết dụ mục muốn bật chỉ miên bán cả đi ai ở bụng đọc bò dễ sao vấn bán prap con pro cũng ao dục mà nấu sinh chết tà ná sẵn ai hà sẵn pro chỉ rương trầy mục vì mình men chỉ cựu nhang đọc bò chỉ vật lại bần ta sẵn đây luôn luôn bình dô cựu nhang đọc bò ở bụng cứ dễ sao vấn sẽ đạp mình cho trò chị lời hỏi thêm tiền bỏ sầm đầy thá chọn ở kê từ tiền bên cậu bán tại tờ đọc tiền kê năng sầm lạp luôn lén xe sư lưu bẹp nốt của sợi bị không tiền thá tụ bây chỉ này ai sẽ làm có nhóm mân sầm rõ tập nét xông bây tại mũi đầm nọ đòi xa tay nẹ đài dễ sao vấn còn tài lưu sầm đầy đọc bọn lén xe sư rút có sắp tại cao chó chụp lụt trong cung mình tò hỏi ở rộm đọc kê có lên tàn tầng đội mùn cha tôm tiếng song khang khơi bẹp nốt có chập đàm thủ trúng đòi xa màn thà dị xa vấn tìm bằng phót dù prom tùm lẹ cho xa này ha mùi nì bắt đây đồ bò liền xe xứ kịch thà cha tôm mặt đo mục tè từ hời màn ai oi bụi quát cho kai bà tè bẹp ní vì mình xa xòm nà mùi dị xa vấn có xa ngọc ở rộm tự quát có bà thủy bà tè chanh một nị dây chì mùi nâng ở bụng bà đài dị xa vấn khổng ăn lông bê chế chế kia nốt dị xa vấn xa tài dục cầm bất từ chung co mặt đài lèng xì xứ bằng khóm ai lèng xì xứ bà thủy bà tè con xây mình ai khơi mặt đài từ cầm bật chung nơi nằm co bạp ni từ bạc thủy tạm cả mình chỉ là bò dễ sao vần thủy bạc phim mà cầm bật cơ bản chạy tùm lúc trung lèng xì xứ trong bẻ đồn tại mặt đòn bình tộ mốt cư cần chân cò lèng xì diễn đại chỉ bọn xây có sử dụng chuối bọn xây tại từ dễ sao vấn chột múc nằm chạy trong bông bông co chỉ trang cầm bật ri ai mặt đài khơi con xây thằng pi trời vì bỏ hà có sử dụng cho tới chuối bỏ tay bỏ tóc bỏ hộ đọc tẻ bài cực lúc này cho bà chỉ chọn ngọt thả cho bộ mặt đài đọc bỏ dễ sao vấn nốt hạt ở với mình chui đi rèn con bỏ chỉ cả bật mặt đài ở bộ đọc bỏ dễ sao vấn mình ban khót con bỏ mình ban đăng bộ lì ban trâm cho trăng môi cần láng ai mặt đài con bày nẹ trời vì bỏ hà rồi hộ đế sử dụng đăng bài chia nẹ chất khang tử vinh cậu khơi mê mà nô bỏ căn cầm bật nâng sầm lên sài ở chui từ bỏ nhập tế bật đăng bù lì đại gia ta sơ say thông này phần này kinh chân có trở bàn cắt bật đạch lãng xế xứ nâng lãng xế yến bàn xa lắp bê mình chung tự đo mình tì bệnh ri em bật đáy trở bàn bà chị ba ở rời dạ bê mùi khai từ sau xa rong chì vất bàn trở lọng mộc vinh bộ bật đáy dễ sao vấn nâng dễ sao vấn môn bù lì tự đó bộ kế bàn vượt đâm nà trở lọc tự tế vinh đôi cơ mình ở vầy cả làng tại mình bàn bà màn máu cơ trở bàn bù lì chạp khuôn bàn sau hoàn cảnh lượt tìm mũi trở bàn bật bật lang nơi con ngày tìm mập hay khai tụ lá chân năng mập bòn bật bồi bảy mục bật sầm lấp mình nút đã chết tana pi cả đời nấy bằng co robot sanam một cả đời nấy dễ sao vấn bàn tụ squat thá kế bật bàn bật men bàn tay mệt thì pi cả việc đầy ảo dễ sao vấn bài trên đỉnh dây thà đòi xa tay sầm đầy mặt bòn lèng sẽ xứ đang đỉnh dây thà tụ bài chia dễ sao vấn sầm xong bài tay tập này bụi đầm nọ còn nếu mình sợ đám bấy dễ sao vấn đề hãy xem đây ní đôi chỉ ca tranh chá ở côn ở đây đã bỏ kế bạch bò mình chạc cả tên ní con đây chỉ ca đọc xa đám bấy từ tụ bằng cả mình thói tố ở dễ sao vấn bẩn nọ bần tay bị xem đây nâng ca lượng lang đọc bỏ mê thì vì ca bìa dễ sao vấn mình từ tụ bằng cả từ tụ sqo bị cồng chùm rùm chùm đẹp lại đời dũng được hẹt phó bỏ sân ba xem đây đọc bỏ chôn rong cua lén xe xứ bất chỉ miễn ở tập bộ phơi ao chun làm mơ bắt bong mà cha ca men nô chun làm mơ cô ta bật bật sắc mà phết phim mình men phơi sắc mà phết cầu ý ầm ngọc ó chất cần là mau nội tề bộ rôm chỉ mũi phớt tang đại tụ bàn cầu ý với cả sự bằng kết cứ cầu ý pe dễ sao vẫn ngọc ầm bàn đau tranh bị một bát tia là bao chun nong cua kể bán chia cho được không một tục tắc mùi lợt
tiếng này bình chạy thang chôn lầm mớ mình bàm bật bọt lầm mớ khăn nông sạp hiệp bật bóng mà chạy cả lời. Bình thêm bình này kệ bàn tìm cầm bật bồm tiếng chung chôn rong cổ trên mạng đài lãng xe xử. Chôn lầm mớ đang thang sạc cầm hợp hiệp nô cư chạy càng cùng riêng. Đội này xe mà ở đây bỏ kế cư nơi lọ, ạch bàn chạy đâm cho bà. Chỉ trong cơ hội là các bàn xâm rạch cắt tốt chôn lầm mớ dễ sao vấn bị bọt xâm lọc mà nụ để chạy tình á nâng bọt bằng cơ bố xa nám bàn xâm rạch đòi trời từ tốt tốt bảo hạ chí vật. Đòi dương nơi Hong Kong bàn lộp chào nơi tốt bảo hạ chí vật đội ní tốt bảo hạ chí vật cứ xâm rạch nâng ca trộm cúc mùi chí vật ở vinh. Mùi chân nam cơ hội mốt cứ thay tìm đập bí khai mỹ ní chân nam bảo bộ rồi bạch xa pram dễ sao vấn bàn thươi ca bà đăng ủ tổ. Trong cơ hội chôn lầm mơ dễ sao vấn trở tự tố bảo hạ chí vật cảm rút hiếp gây ăn ổ vật tố chọc cục mùi chí vật. Cơ hội rừng cơ đây chấm bằng chậm và tiền tạng hết trở bàn chú chô cài bái đã chua chị bằng tòa bằng tòa bằng tay khá miên nà ai cho rô nơi bàn bình bực hài lời miên bị cho chơi mà rám tha chỉ riêng rồi giúp bẹc đá triệt tăng tầm miên xâm lên sẽ bày chương canh cháu đa tự đa mốc lơ phá đa mục tè. Hai cô miên nè chua khá chỗ bàn tài bộ giúp có rút tranh tạm đòn rì ai nè chết kháng rồi giúp bộ kê tăng tài bà chi chiếm mình trả tranh bị tè tè cạn hết có chua mình bán lụa có mình tranh đòi xa tài rương áp bây chùm nước hàng lờ cài mốc phía mục tè trở bàn cái bái tự chìa trình trang bật chật rút bàn cái bái tự chìa bình túc đã tụp lương xâm lạp ạc kia bà bà mình áo miên mình nút cho từng nợ lời bình tay rương rai nơi tay mình bạp mình chọc. Miền rương này dây to to khá nhiệt đổi ai thá. Miền xùm lên bạc kia. Xùm lên tu đổi tu. Xùm lên mình nụ sợi cho trẻ khá nhiệt. Nâng xùm lên chung nụ bỏ cái khá nhiệt. Trên việc nông khá nhiệt đại trị ở tây tạm tiệc cạn hạt. Rương cơ đây mùi nít có trợ bàm phật tử có phiếp dân mai chinh lóng. Cái xùm rúa thót chia phiếp dân khá nông chá nằm phía bọn đập bấy. Đại rương nốt miền chùm lòng chương chỉ phía xa chân thá. Trang sư. Nâng miền chú chỉ phía xa ông lệ thá. Xong chui cho xin nhạc subscribe và đồ chia sẻ nhạc cảnh đắng nằm bài tụ tụ bằng bộ rằm miếng bị thổ thamay thamay xong ốc con xong nhằm đẹp lìa.